Бӕрнон кусджытӕ кӕдӕм кӕсынц, зӕгъгӕ, ахӕм комментаритӕй уайдзӕф кӕнынц социалон хызӕг Инстаграмы пайдагӕнджытӕ. Ахӕм маст сӕ бауагъта Весенний уынджы гом люк куы федтой, уӕд. Бӕлвырд нӕу, фӕлӕ та уый дӕр знаггадгӕнджытӕ тыфыд кодтой. Чи зоны. Адӕм сӕ хъӕстытӕ ныффыстой видеойы бын комментариты. Сӕ маст фыццаджыдӕр калынц, згъӕр чи давы ӕмӕ йӕ чи ӕлхӕны, уыдоныл. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Фистӕгӕй цӕуджыты фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ хи ӕрмӕст хӕдтулгӕтӕй хъахъхъӕнын нӕ хъӕуы. Къаддӕр тасы сӕ не фтауынц гом люктӕ дӕр. Ныххауынӕй дзы тӕссаг у. Хӕдтулгӕ скъӕрджытӕн уавӕр у уӕлдай зианхӕссӕг. Фӕндаггон змӕлды шофырӕй уынгӕ дӕр нӕ фӕкӕндзӕн, афтӕмӕй дзы смидӕг уыдзӕн. Уӕлдайдӕр та ӕхсӕвыгон. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Весеннийы уынджы люк гомӕй лӕууы мӕйӕ фылдӕр. Кӕд ӕй бапълан кӕндзысты, уый ничи зоны. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, згъӕртӕ ӕнӕзакъонӕй чи лхӕны, уыцы адӕммӕ карз фӕстиуджытӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Закъонмӕ гӕсгӕ ахӕстоны сӕ бон у дыууӕ азы мгъуыдмӕ сбадын.